Zon ammodor beçi Nur Fatema hoódde yó uggware de asé ki goijjé hoilé, ezzon baade ezzon baade ezzon zulum gorer, muddin cong gorer, muddin cong gorer de asé, ar bordac gorí no farer de asé, uzara der. Toi uzara dile de asé, cúru goijjé de hísabe añáre mari félaibo, Allah, hoódde ekkán bordac gorí ain ken hoiyé. Assalamu alaikum. Aijja 11 tarík, hán mac, 2024. Aijja agilam boi onorar muúntun kissú Ruáingar hóbor loiyóre. Mog bagiye Butidongor mazé bicí zulúm gorér añára Ruáinga maa bóinaindóre. Ar Mongdur mazé giyé dé raitta bicí urus tuloiyé, bicí mara maijjé añára Ruáingar fara ókkolor mazé Mog bagi ódde militariye dinúaye. Iín aijja onoráre kissú hotá fúnaiyum, ar kissú aññí nize hoiyúm. Aññí obáiyainnáre kissú hotá hoiyúm, zennín Mog bagi zonom loiyóre duniyar uore aiccé, aij foijjonto Mog bagiré sófut gorér. Iínor babote kissú hotá hoiyúm, bordac nuáñyóre aijja hotá hodún hoiyúm dé, hondilla gorí onorá fúni faribá. Age añárár Butidongor mazé Mog bagiye hondilla gorí añárár maa bóinaindóre rep gorédde. Yade Butidongoré militari háli gorí félaiye. Militari dáiye goi, Mog bagiye hókumot gorér ehón Butidongor mazé. Tóile hókumot ki loi gorédde, onorá fitta fáthi zaiboi, onorá zodi ki aijja añár bidiyó gán fúra foijjonto saiyó dé óile. Bicí ocánti gorí aijja onoráre e kilip tón fúnaiyum dé aññí. Hondilla zulúm gorédde añárár maa bóinaindóre. Maar muúntu zor fore, beçar muún, beçattú, beçar dhákottún biçi hári loi, héndilla gorí rep gorédde añárár maa bóinaindóre. Onorá aññí hoibár agottún, onoráre ebbái endor intarviu gán kena gorí aññí fúnai, héçe intarviu goijjé dé. Bái ottún gronor bútore fusár goijjé, ar hondilla hondilla sistem loi tará Moge zulúm goijjé dé, háre bisar diyé ki goijjé onorá rekod tán fúnile, intarviu gán fúnile buzí faribá. Aññí cúru gorí, onorá fúno. Butidongor Yamma Cóndong farar Bujjun Cóngor bade dase ei Muddin Cóngor de hoddé iyanor babote tuñí ki zano? Aññí dase Butidongor Cóndong farar Bujjun Cóngor hoddé iyan zano ri, añára dase yar mazé hokkán gór asé, te ére dase ei duizon asé. Ei duizon asé de ére dase tarattu fiskol asé, baade dase ar ki asé, hoilé átiyar ókkol asé, baade laçi cúra do suri asé. Te aññí baade Cómsar Alir góror mazé aiccé, aññí baade dase nicá faní hái tará. Tará nicá faní hái baade dase añárattu hokkán gór saik gora forer hoiyóre dase Junaitor góror mazé góille, Junaitor gór saik gora forer hoiyóre dase Junaitor góror mazé góli baade dase hoóde tor beçire uore tuli de, tottú ki maa asé né, bóin asé né, inore uore tuli de, engori dase Junait loiyóre dase matamati hoijja fozzat óiye, hoijja fozzat ói baade dase ítara dase, ítarattu manúic óiye dase muddin cong goríbolla, maiyafuaindóre muddin cong goríbolla manúic óiye. Te dase Junaitor góror mazé gorí no fari baade dase, baade zaiyóre Sultan Ahmod hoóde tar góror mazé giyé. Tar góror mazé zai baade ki goijjé hoilé dase hoóde tor boure uore tuli de, hoóde tottú zor fuain asé né fusár goijjé, maa asé né fusár goijjé, fusár gorí baade dase nai zeton hoiyé hoóde tor beçire uore tuli de hoiyé. Te beçi uggwáttu dase ki asé hoilé dut hádde fuain asé, dut hádde fuain tái baade yó ki goijjé Sultan Ahmodore dase dut hádde fua óiba Sultan Ahmodore diyé, di baade dase Sultan Ahmode baáre nela diyé, baáre nela di baade Sultan Ahmod no zai hoilé motto suri dóijje. Te fiskol asé ekzonottú, te fiskol dóijje, ótolla dase ki gora foijje, ítarattú baáre nela foijje, baáre neli baade dase maiyafua Nur Fatema hoódde, Sultan Ahmodor beçi Nur Fatema hoódde, uggware dase ki goijjé hoilé, ezzon baade ezzon baade ezzon zulúm gorer, muddin cong gorer, muddin cong gorer dase, ar bordac gorí no farer dase, uzara der. Te uzara dile dase cúru goijjé de hísabe añáre mari félaibo, Allah, hoóde ekkán bordac gorí ain ken hoiyóre dase ki goijjé hoilé, bordac gorí baade dase, ar motto bicí bordac gorí no farer, uzara diyé, uzara diyére dase, farar manúic aiccé, farar manúic aiccé, ítara dase ki goijjé, duri duri giyé neli gorí. E apui tuáñrare endilla gorí kiyólla goré de yián tuáñra hondilla tháro, e kiyólla tuáñrare endilla goré, yián tuáñra ki buzó? Añáráre e dase kenna kenna ere farar mazé dase aiyé ítara. Farat aái baade dase ki yián hoilé manúicore dhake, manúicore dhaki baade dase kura, añc, baade sol, thiañ foicá dase mage. Te magi baade dase no der hoilé dase maitto sa, maitto sailé dase maribo buli tariyóre guli maijjum, en goijjum, en goijjum zate hoór baade dase taráttu dase ki gora fore, diya fore. Te no dile dase tará maredde, añára musolman zate dase bana añára musolmanor ricá loi loi gorer fana endilla ami kela gori. Tuáñra endilla mazé songor zodi an tuáñra dase, e mazé dase thain no goró né, e neme mura thain goijjó né tuáñra, thain no goró né ki? Añára dase Ende muddin cóngori baade, farar mazé muddin cóngori baade, ítara dase hoddin baade, e Naimumu hoódde, Naimi hoódde íte accíl. Tái baade dase, íte dase aró maincóre hoói giyé de kiyán hoilé, tuáñra dase honó maincóre dase, honó midiyat, honó ekkán zagar mazé dase, tuáñra buzó de hoilé, tuáñrare dase mariyum, dóriyum, hoiyóre dase, dhor lagaiyé, tólla dase, añára honíkkare dase no hoi, te ya e zaga yián dase hoói diya. Aijja kúmame hoiyé de yián babote tuáñrattú ki hoitó mone hoór, tuáñra ki hoitó soó? Te hoóidde re añára ki hoiyúm hoilé dase ere kenná kenná dase endilla age zaga táke, aró farar mazé dase añára ki ya táke no bani diye, ítara e dase kenná kenná dase añára musolman hásiyot or musolman diye to lamala endilla gorí de, añárattú dase fara yián manúic dase, añára zonottú to táito mone hoór, añára dase oinno mikká zaito mone hoór fara yiánottú. Ji, ji, mor báiyain, onora fúni faijjó né? Añáttu de bidiyó yián fúnile sókuttú faní aiyé. Beci ocánti lage. Añárar maa boinaindóre hondilla gorí zulum gorédde Busidongor mazé. E Busidongor mazé net walo bon gorí félaiye hókumotor torfóttun. Yala tará zenin ronda goré de, mani guragari goré de, héndilla giya er bagi ókkol asé, hétara góre góre goli goli eri zórfan táile zórfan dóre rep gorér, zórfan no tákile bidire gorér, beçare dhikká eri, héndilla gorí zulum goré de hín, tará ódde nemne asé, Mog bagi zettún híyan Mog bagi hókumot bóagare Busidongor mazé. Tóile héçe bisar dile tuáñra hóbor iín baár kúli no hoiyó. Zodi ki tuáñra midiyar mazé oinno mikká hotá iín tuilló de óile tuáñrare añára zulum goríyum, tuáñrare añára mari félaiyum. Toi añárar hálot hondilla óibo de? Aijjó añárar zenin decór baár kúle lidar namor bolod guru ókkol, masudar fuain ókkol asé, hétara aijjó Mog bagire baf dhaker. Mog bagi tará dec loi dibo de bóle. Ó bazi ókkol, e koumore ki gorí de hána bana félaiye, tará rizuk diya, hánar jinis bana félaiye. Hondilla gorí zulum gorér añárar maa boinain, añárar femili ókkolore. Toó duniyai, añára duniyar uzu saá de ki? Duniyai gorí dibo bisar hénkoi. Ó bazi ókkol, nizor bisar nize goró na, nize zan de félo na. E Busidongor mazé endilla gorí rep gorédde cúde, aijja de onorare maiyafua uggwar hotá hoiyí de. Héndilla házar házar fottí góre góre gorí gorí gorédde. Iín tará gorédde kiyólla faro na? Zaibóilla, decóttu za, dec eri di zaibóilla. Hétara decóttu zagói héngori no zattó. Yá tará hondilla goríbo? Añárar maa boinaindottún ar decót táa foribó né? Te ar no tákile ken híla dec kiyólla lagedde? Allar noóile aháiya thálar furi furi sáf gorí Ruáingga dóngco zate goi. Ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol. Iín de ocántiye guzori guzori mori zongói baade honó rasta nái añárattún. Endilla gorí hodún maiyafuain zatire, añárar maa boinaindóre, ekzonor maa, ekzonor bóin, ekzonor fua. Héndilla hodún maiyafuaindóre endilla tuáñra zulum gorédde duniyai saá de ki? Añárar Ruáingga lidar ókkol de saá de ki? Iín tuáñra ki saódde, tará hána diyó de niki añárar maa boinaindóre? Ó bazi ókkol, hondilla gorí hoitám, tuáñra ki goittám? Mane hoibólla báca hárái félai de. Añárar Ruáinggar uore kén Allar endilla zulum ókkol soler. Allaye noóile aháiya tháñra gozob fori Ruáingga zati ibá duniyaittú dóngco ói zate goi, ek dhoilla lain accíl. Endilla sók dahá, añárare endilla gorí rep gorédde añárar maa boinaindóre kafere. Ó mor bazi ókkol, Arkanor bútore asó de mujahid ókkol, onora ki goródde? Onora larái gorór hoódde fúnir. Añárar maa boinaindóre fana gorí félaiyon né? Añárar maa boinaindóre endilla gorí rep gorédde, uggúa maiyafuare 10 zone, háñt zone, héndilla ek górot góli gorí, uggúa zórfua asé, noóile híbare, noóile maa asé, maare, noóile zórfua asé, zórfuare, noóile beçi asé, beçire. Endilla gorí ek torfí añárare zulum gorédde, tuáñra ki goródde bazi ókkol? Añára har acá gorítam? Añára no Allar acá goillé, Allar de kessú no goríle añára Allaye añárare bisar gorí dibo né? Noóile Allar dóri táka foribó. Noóile añárar zenin mujahid ókkol asé, hétara yar kanor bútore asé, hór tará ki gorédde kessú hoi no fari. Ar añárar maa boinaindóre endilla gorí zulum goré, rep goré, añárattú ar dec kiyólla lager? Noóile añárar Ruáinggare tuáñra óde óde zendilla niki tarár sar kemp golai félaibolla, ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, óde óde kemp golaibar surot goró. Bout beci behétor óibo. Kempor mazé zaiyóre zena gorí no faribó, rep gorí no faribó añárar maa boinaindóre. Hé turma tará zena goitté, rep goitté zaile añárar beggúne dóri dóri baijjaibó. Zeilla niki Bangladecor kempor mazé gorér. Ó bazi ókkol, hondilla goríba añárar koum ibáre? Tuáñra Mogor, Mog bedine tuáñra añárar Ruáingaré háiddo banai félaiyó. Ó Mog lidar bazi ókkol, báiyain ókkol, iín tuáñra ki gorór? Añárar maa boinaindór izzot loi keén kélabor, Mogor áta, bedinor áta, kuffaror áta. Iín de bordac no óibo né bazi ókkol. Acá gorí de onorá to híyanor uore nozor diba buli. Añárar maa boinaindóre fana gorí félaiyé Busidongor mazé. No daiyóre nile azi ki no farer, no tarár háiddo, tarár hána boni giyói. Ki goríba de mor bazi ókkol, ó bazi ókkol, decór baáre bútore zedún añárar Ruáinga zati ókkol asó, onorá tarálla dua goró, Allah taráre janor hefazot, izzotor hefazot gorouk keén gorí. Ehón aiyí onoráre kissú Mongdur babote hóbor hoói. Giyói de raitta beci maramari óiye, beci manúic moijjé yó, añárar Ruáinga beci cóhid óiye. Tará hon torfóttu maijjé marer yíanor don ei Ruáinga zati híne hoói no fare. Tháñ gorí bom forer, añctho doc zon mori zargói, sair fañs zon mori zargói, ar uggúa forer, noóle guli forer, etar hoçé meçi gorí gañt gorí goli zai faribó né? Só onorá ekkána gorí hé kilip fana fúni só, ke añárar hálot hondilla óibo de Allah Gofurur Rohim zane ó bazi ókkol. Añárar Ruáingalla ekká beci dua goró, añárar Ruáinga inolla beci beci dua goró. Só, yián ekká Mongdur hálot ekkán sóola. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añárar bái bondú, sáñsa gera, keén asó, bála asó, acá goró mui bála asó. Ehón laicí Cinamatti, Fozifara, ehón beci boro sul soler, beci Cúdafara, Cúdafarar Gunafara. Din Fozifara mazé Cinamatti, yián ammare hoiddé de ek góror mazé sair zon entehal ói giyé. Iín beci boro sul, ottí ó marer uore, kintu lamattí ó marer, kiyé marer ni kiyé marer, aijjó ot gorí no fare. Manúic tó niyeli no fare, zikká fore ikká nasi zagói, kintu dua gorí fare. Ere bekkún nol binnar gin, ikká óiye goi. Fozifara, Mondifara, Arifara, ikká óiye goi, bekkúne dua goríba. Beci boro sul óiye, ikká Zulafara, uzu zalai diye. Ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá fúni faijjó né? Hálot Busidongor mazé cánti ói giyói, Mog loi militeri larái goré fán gorí, Mogoré diri Borma giyói né, hókumot giyói né. Yá cúndor gorí lagai diyé, añárar maa boin zeto zon asé, inoré 20 zon mili, 10 zon mili zana gorér. Mongdur mazé yá larái gorér, bahána gorér, fúrai féler Ruáinga zatiré. Militeri maille Ruáingaré marer, Mog bagi maille Ruáingaré marer. Mori tori zaá basi tákibo, baade híinoré rizuk banaibó, tarár háiddo banaibó Mogor. Ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, sóotta de cesta goró. Thaim nái, thaim fúrai giyói, thaim fúrai giyói. Añáráre loi hétara tomacá kéladde iín, Mog loi militeri loi eri tomacá kéladde tará uggúa. Hétara añára Ruáinga zatiré fúrai félabolla rasta loiyé dé iín. Ó bazi ókkol, aijjó keén tuáñra saá deikkó? Tuáñra beggún uggúa ói zogói, añárar maa boinain, tuáñr zendilla maa híba ekzonor maa, zennore itará rep gorér, ekzonore no, cót cót. Mongdur mazé no gorér néki? Mongdut gorér. Ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol. Aijja de tuáñra engori saá deikkó. Hailla bine kiyamotor maçor mazé Allaré ki hoibá de? Allaye bordac goríbo néki? Allattú kiyé hári no faribá? Aññí yó hári no faijjum, aññí hári faijjum de no. Aññí zettót mazé decór dure, decór baár kule dure fori giyói goi. Añára zendilla gorí fari, héndilla gorí onorár modot goríbolla cesta gorí. Onorá zetará Dháka asó, tuáñra zan dogói. Foran yían kiyólla? Ze maa boinaindóre Mog Bormáre bedinire di añára saái táki fari, añára ki musolman? Añára musolman edda no. Tuñí aññí hondilla musolman? Añárar maa boinaindóre bedini koume zena gorédde, añára baáttu tiyai saái táki faijjé hoilé, añára ki musolman? Añárattún nizor foran nize doonnan bout betor. Híyan onorá buzó né? Añára no fari de surotor uore, añára nizottú nizor foran dafala foribó. Hálot héndilla thaim aigiyói añárar Ruáingar uore. Zendilla Busidongor mazé gorér, azad ói giyói buli hoói, ó bazi ól, iín keéngorí bordac goríbo? Añárar Ruáinga koume Islam dórmo manoiya ókkol keéngorí bordac gorér iín? E koumoré endilla gorí kuththai félai sóngor tole, zendilla niki Thueme Naingi hoil. Añára Ruáingaré rakí de sóngor tolor kurá soddol gorí. sóngor tolor kurár dór gorí añára raikké dé, zetúnor mazé zennó há foré hénno thanile thanile háiyum dé. Hone hoiyé dé hín, Tuáñme Nainge hoil dé. Onoráttu monot asé né hín? Iyóntun 4-5 mac agor hotá. Tuáñme Nainge BDB mazé hoiyé dé direct. Ruáingaré añára sóngor tolor kurár só raké dé héndilla gorí raikké dé. Zetúnor mazé zennó há foré hénno thani loi hái faribá né hoddé. Dekó dé te zendilla óiye héndilla. Zetúnor zallo mone hoó talloi diri tará rep gorér. Ó bazi ól, ó mor bái ain. Iye óile onorá dilor mazé, luwor mazé gorom lagogói, luwor tes gorógói. Añárar maa bóinaindóre rep gorí beggúniya Mogór fuain gorí félaibo dé. Ó bazi ókkol, hone bordac gorí faribó? Nizor dudór fua táki beçar dhákottu beçiré hári loi, ezzon bade ezzon bade zena gorédde, nizor beçare foranán de felán bade ar goti asé né? Ó bazi ókkol, ekkán nozor do na. Ó añár Ruáinga zatir mujahéd ókkol, ó añár Ruáinga zatir juan ókkol, onorá Allar muúntu ki juab diba dé? Onor bóinore nogorér, onor maáre nogorér, ibá ekzonor maa ekzonor bóin no ni? Tuáñra mori zogói na, beggún héçe zai. Zak dóri mori zogói na, ó añár mujahéd ókkol. Tuáñra decólla larái hoñtté goríba dé? Tuáñra dec ki goríba dé? Tuáñrare ki duniyai añára Ruáinga thíyai saá dé ki no ni? Tuáñra ki goródde bazi ókkol? E maa bóinaindóre rep gorí féler, kessú guli mari fúra féler. Allar din sára Mongdur mazé manúic moredde, fañs zon, háñt zon, 10 zon. Toi tuáñra añárar dec hoñtté loiyum dé, hoñtté faiyum dé, har acá goríyum dé añára? Dilottú acá nela félaitam né? Héen óile Allattú ek kada banga foredde hon. Ó Allah, añáráre, Ruáingaré añçáro añçáro théwal di gozob di Ruáinga zati duniyattú fúra féla. Ek kada be duwa asé dé añárattún. Noóile eén añára bedini koumor háiddo boni giyói añára. Keéngorí faijjum? Iín bordac nuaiyér. Acá gorí dé onorá aijja añár bidiyó gán fúniyóre kessú hotá amól goijjó, kessú hotá buzí faijjó. Añár torfóttu sára duniyar musolman beggúnoré aros, añár Ruáinga zati iínolla dua goríba, Allaye tarár izzotor héfazot gorók, janor héfazot gorók, keén gorí. Tóile mor bái ain, añár hotá eddúr mazé céc goillám. Hás gorí añár bidiyó fúra foijjonto fúinno de yíanolla bóli beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.